kui me läheme end metsa laadima või midagi korjama, siis me otsime ikka sellist kohta, kus kuidagi oleks nagu mõnus olla ja mõnus jalutada. Selliste paikades saame tänulikud olla metsa omanikele, kes moel või teisel kooslusesse panustavad. Aga ega see alati nii lihtne polegi, sest et looduses juhtub kogu aeg midagi. Me praegu seisame ühes üsna maalilises kohas tegelikult, selline ilus kanarbik õitseb ja väike pohl ja niimoodi, aga tegelikult, kuidas ma aru saan, et siin 5 aastat tagasi toimus suur ja väga raske põleng? Ikkagi kõige olulisem märk, mis siin alles jääb, on ikkagi need samad sööstumisjäljed siin. Igal pool tüvede peal on näha ühtest. Lähme vaatame. Jah. No siin ongi see pinnatuli olnud, mis on siis alumise taimestiku ka kaasa võtnud. Ütleme, siin all võisid ka kasvada kuused. Kui me kõrval metsa vaatame, seal on näha, tegelikult kuuse teine rinne on siin olnud. Ja see kõik on läinud ja selle tõttu on ka sööstunud see männi ülemine osa, et kuused on andnud kõrvalt tal kõva tulemas. Kuuma juurde, jah. Siin on näha, kus on kuuse känd kõrval ja see kuusk läks nagu sära küünal ja siis tänu sellele kuusele tõmbas tule üles. Kas mina metsa omanikuna saan kuidagi ka sellest tulekahju ennetada? Kas minu võimuses on midagi ära teha? Tehti päris palju. Nõukogude ajal ja metskondades tehti eriti palju sellistel liivastel aladel tehti tuletõkkeribasid. 2,5 meetrit laiad vähemalt ja hoiti seda liiva ala puhta liiva frontina. Sealt ei lähe siis see pinnatuli ja maatuli nagu ei lähe liivast üle. Aga tänapäeval on just eriti oluline ikkagi metsateede olukord. Nende teedega tehakse kraavid, kraavide juurde tehakse tuletõrje ja veevõtu kohad. Plus ja see tee ise on ka ju see sama... Tee ongi see tulekaitse riba juba, nii öelda. Mida rohkem Eestis metsateid tehakse ja seda soodustatakse, inimesed neid hoiavad ühiselt, siis see on väga suur abinõu. Siin on ka ju erametsaomanikud ja samamoodi võimalus kaasa rääkida ja oma maaparandusobjekte teha ja samas selleks on ka oma ette toetusmeede nii-öelda. Maaparandus nagu tagakski ka selle tuletõkke riba tekkimise sinna selle kraavi näol ja selle muldvalli näol. Metsaomaniku vaenlaseks on lisaks tulele ka tuul, mis suuremate tormide ajal on nii võimas, et võib puud kas poolest tüvest või suisa maa küljest lahti murda. Kui tihedamas metsas kasvama harjunud puud näiteks lageraie järel äkki tühjal platsil möllava tuulekätte jääevad, polegi suurt häda vaja kaugelt otsida. Tormi murd tuleb, aga kas oma jõududega või näiteks erametsakeskuse toetusabil õnnetuspaigalt kiiresti välja saada, sest vastasel juhul on oodata kutsumata külalisi. Siis kevadel ikka esimese asjana tulevad siia üraskid sisse ja siis tekibki uus kolle nii-öelda järgmise metsa jaoks jällegi. Noh, see on see kuuse koore ürask meil. Mõte kui nunnu ju. Nunnu ikka. See on nagu isas Mardika poolt näritu tunnik siin. Sinna ta teeb sellise pulmatoa sinna koore alla, sellise kambri. Ütleb emasele, et siin on hea tuba. Ja siis hakkab eritama selliseid kogunemisferomoone. Mm-hmm. Sellise asi on kohe olemas nimetus kogunemisferomoon. Ja siis hakkavad emased siis tulema külla talle. Ja iga emane hakkab siis omas suunas siis käike tegema. Ja järjest munema niimoodi käigu servadesse. Ja kui need munadest koorunud tõugud siis hakkavad omakorda siis omale toitu otsima, siis hakkavad kahele poole horisontaalselt liikuma. Ja lõpuks on niimoodi, et selle kuuse nii-öelda juhtsooned on läbi näritud ja aine vahetus enam ei toimi kuusel, et vesi tuleb maapinnast ülesse ja ained ei liigu tagasi juurtesse. Ja ongi see protsess nagu katkestatud. Kas on ka mingisuguseid toetusmeetmeid, mis aitavad mul üraski probleemiga Eestis tegeleda? Jah, nüüd on tekkinud uus, täiesti uus erametsakeskuse meede üraskite kahjustuste ennetamiseks, vältimiseks ja vähendamiseks. Et metsaomanikud, kellel on üle 30-aastane kuusik näiteks kinnistul ja seal on üraski oht üsna suur, sinna on võimalik inimesel soetada siis feromoonpüüniseid. Pole aga tingimata vaja suurt katastroofi, et metsaomaniku tähelepanu vajaks. Noortes metsades on tööd lausa aastaringselt. Raielankidel peab metsaomanik hoolitsema, et 5 aasta jooksul oleks raiutud ala uuenenud. Selle võib jätta looduse enda hooleks ja jälgida, et suund oleks õige. Või siis aidata kvaliteetse metsa kasvamisele kaasa, istutades raiutud metsa asemele uued puud, mis just sellele kasvukohale hästi sobivad. Kui ta istutab selle taime siia kevadel maha, siis see taim tahab ka kohe samal aastal juba hooldamist. Kasvab rohurinne, sõnajalad, igasugused vaarikad, muud asjad hakkavad tulema. Ja see sama istutud taim tahab ju saada nii-öelda edumaad. Ja selleks ongi inimesel vaja siia tulla ikkagi vaatama seda kultuuri ja hooldama. Plus veel 3 aastat otsa sinna on selline periood, kui omanik saab intensiivselt seda asja teha ja saab selle eest ka tegevustoetust. Ja kui ta seda taime õigel ajal välja ei aita,
siis esimese lumega näiteks läheb see hein koos taimedega pikali ja kevadeks on need taimed haudunud, seal on all tulevad seenhaigused ja igasugused tõved ja kogu valdav toetuspakett lähebki noorte metsade hooldamisele. See on siis kuni 30 aasta vanused metsad, sest et kui me sellesse ei panusta, siis lähebki see asi nagu metsa nii-öelda. Seisame ime ilusate väikeste mändide keskel, et kuidas sa saad aru, et siin on nüüd omanik tegelikult nagu panustanud päris hästi? Et siin on näha, et männid on saavutanud sellise enda vanuse kohta päris korraliku kõrguse, kuna siin on tegemist umbes 4 aasta vanuse männikultuuriga ja omanik on käinud neid igal aastal siin einasest välja aitamas. Mis see järgmine samm nüüd siin on? Nüüd peaks natukene mõtlema selle peale, et kui siin on sellised suured laaned ümbering, et kuidas siin ulukitega lood on, et ikkagi oleks mõistlik neid ka vastu talve kaitsta näiteks põdra või kitse kahjustuste eest nii-öelda. Ja selleks on selline väga hea vahend tänapäeval tekitatud on lambarasva baasil välja töötatud pritsimispreparaat, et just see selline talvine periood üle elada. Põdral elamas ei maitse? Ei maitse vist, jah, sest et nad on nagu mõlemad sellised rohusööjad, et siis ei maitse. Kui naabrid lambaid peavad ja villaga midagi teha ei ole, saab põtru peletada ka veelgi lihtsamal moel. Oma armsate puuhakatiste vahel ongi koos järel tuleva põlvega talvist põdratõrjet tegemas auhinnatud metsamees Tõnu Mändla. Kuidas näeb sinu argipäev siin välja? Kas sa käid neid ise nuinnutamas? Mul on küll see tunne, et sa räägid nendega. Ei tea. Kui metsa 200 hektarit, siis jõuan nende kõikidega rääkida. Aga siin ma tõesti usalikaga käisin tegin ise ära selle, et väike tükka, kui on ikka suuremad tükkid, siis kasutan kõrvalist abi kahed. Ma tean, et sa ise väga pingutad, et asjad oleksid tehtud õigel ajal ja ei kahjustaks loomi ja linde, kes siin sees elavad. Kuidagi loodusega kooskõlast on ikkagi ka võimalik metsa majandada. No ikka on, aga siis. Et ma nagu olen vältinki seda lageraiet, et nagu siin näete, siin on veel metsa küll, et see on nüüd 100 aastas üks on ammu maha lõigatud. Ja nüüd kui sellega saad lõikatele näppuga, et nüüd on need 100 aastased kuused kooreüras, kuuse koores ära kuivatanud, et muidu oleksid 5 aastat tagasi, 10 aastat tagasi maha lõigand, aga vahest peab kahjuga kannatada, aga siis miski teha pole. Aga need kännud mulle eriti meeldib ikka niimoodi, et vaatad üles ja näed metsa.